Hai kawan-kawan, selamat datang ke Ciko Sarin Channel. Oke, kali ini saya pergi memburung lagi di tepi sungai. Seperti biasa dengan teropong Apexel 12 kali 50 digabungkan dengan telepon bimbit saya yaitu Realme 5. Burung yang menjadi sasaran saya kali ini adalah burung camar kecil. Seperti yang kamu lihat di dalam video ini. Saya rekam video ini dengan format 240 frame per second. Dan sekarang kalau kamu lihat di sini, burung ini dia menjunam ke bawah dan menghampiri dengan permukaan air. Mungkin ada ikan. Dan akhirnya dia membatalkan dia punya hasrat karena mungkin ikan tuh sudah menyelam ke dasar sungai. Untuk informasi kamu, burung camar ini boleh kamu temui biasanya di kanal ataupun di pinggir laut lah. Biasanya burung ini dia suka mencari ikan, dan bila dia melihat ikan, dia akan terus terjun ke dalam sungai ataupun ke dalam air dan terus menangkap tuh ikan. Jadi bila dia sudah tangkap tuh ikan, dia terus akan naik ke permukaan, kemudian dia terbang lagi, dan ikan yang dia dapat itu dia terus makan semasa dia terbang lah.